Иртнӗ канмалли кун Чӑваш Енре ирӗклӗ мелпе кӗрешекен хӗрарӑмсен тӗнче кубокӗ иртрӗ. Ун умӗн Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӑмӑртӑва йӗркелекенсемпе тата унта хутшӑнакансемпе тӗл пулчӗ. Чи малтан вӑл Япони ҫӗршывӗн кӗрешӳ спорчӗн федерацийӗн ертӳҫипе Томияма Хидеакипе курнӑҫрӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче тӗнче кубокӗсене темиҫе хут та тивӗҫнӗ паллӑ спортсмен Раҫҫейре пӗрре мар пулнине, Чӑваш Енре вара хӑнасене уйрӑмах ӑшӑ кӑмӑлпа кӗтсе илнине палӑртрӗ. Ӑмӑртӑва ҫӳллӗ шайра йӗркеленине Испани команди те асӑнчӗ. Раҫҫей кӗрешӳ спорчӗн федерацийӗн пӗрремӗш вице-президенчӗ Амар Муртузалиева куракансем нумаййи савӑнтарнӑ. Вӑл Чӑваш Енре йӗркеленӗ ӑмӑрту Парижра иртнӗ тӗнче чемпионатӗнчен пӗрре те уйрӑлса тӑманнине, Шупашкарта ҫӗршыв шайӗнчи хӗрарӑмсен ирӗклӗ кӗрешӗвне аталантармалли центрне хута ярас шухӑш пуррине асӑнчӗ. Михаил Игнатьев ҫакнашкал пысӑк ӑмӑрту республикӑра иртнӗшӗн хӗпӗртенине пӗлтерчӗ. Вӑл Чӑваш Ен ят-сумне ҫӗклессе, спортпа туслисен йышне ӳстерессе шаннине каларӗ.